بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu utawi hadis as-sabi'u kang kaping pitu iku an Abi Ruqayyata, den caritaaken saking sahabat Abi Ruqayyah. Tamim bin Uwais, Tamim bin Aus Ad-Dari, rupane Tamim bin Aus Ad-Dari. Radhiyallahu ta'ala anhu. Apa anna Nabiyya, temen settone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Ad-dinun nasihah," ing dawuh ad-dinun nasihah. Manane ad-dinu utawi agama iku an-nasihatu ngarepaken bagus. Iku an-nasihatu ngarepaken bagus. Qulna, matur sapa ingsun, ingsun sahabat. Liman, liman dumateng sinten, ya Rasulullah, dhu Rasulullah? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, lillahi, lillahi maring Allah, wali kitabihi lan maring kitabe Allah, wali rasulihi lan maring utusane Allah, wali aimatil muslimina lan maring pira-pira imame pira-pira wong Islam kabeh, wa ammatihim lan wong umume muslimin, wa ammatihim lan wong umume muslimin. Rawahu, ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Nah, jadi hadis nomor 7 èngghi ka'dinto èriwayatake dari Abi Ruqayyah, èngghi ka'dinto Tamim bin Aus Ad-Dari. Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ad-dinun nasihah." Agama ka'dinto adalah nasehat. Nasehat ka'dinto ngarepagi bagus dâ' ka orèng laèn. Nah, maka sahabat ka'dinto atanya, "Qulna, liman ya Rasulullah?" Nasehat dâ' pasèra, Kanjeng Nabi? Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Lillahi." Bânnè artèna nasèhatèn Allah, Pak. Bânnè artèna lillahi, artèna agama ka'dinto adalah kaulâ sareng panjhennengngan kodhu nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto iman dâ' ka Allah. Dhâggi' bâdâ terros dhâggi'. Wali kitabihi, iman dâ' ka kitab Allah. Artèna nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto iman dâ' ka Al-Qur'an, dâ' ka kitab Allah. Jhughân nasèhat wali rasulihi, artèna nasèhat dâ' orèng sopajâ orèng ka'dinto iman dâ' ka otosna Guste Allah. Wali aimatil muslimin, jhughân nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto, napa, peduli dâ' ka orèng-orèng Islam, dâ' ka, napa, kodhu norot dâ' ka parèntana pamarènta, dâ' ka parèntana ulama, wa ammatihim, bân napa, nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto peduli dâ' ka orèng umum, orèng awam. Nah, nèka hadis sè èriwayatagi dâri Tamim bin Aus Ad-Dari. Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto adalah termasuk sahabat sè, napa, sè molja, sè afdol, jhughân termasuk sahabat sè masyhur. Sahabat Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto toman noro' perrang sareng Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto termasuk napa? Sahabat sè agamana kowat. Agamana kowat, jhughân termasuk orèng sè ahli sholat. Ahli sholat. Dâri ahlina sholat sampè' Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto manabi sholat sonnat, ghi. Manabi sholat sonnat nèka sèttong raka'at nèka sampè' hatam Al-Qur'an. Dhâddhi mon du raka'at berarti hatam du hataman. Mon empa' raka'at berarti empa' hataman. Nah, terkadang ta' ngatamaghi Al-Qur'an, tapè ngulang-ngulangèn salah sèttong ayat. Ulang-ulangèn sampè' sholat nèka sampè' sobbhu. Sè èbâca biyasana mon sè ulang-ulang nèka, "Am hasibal ladzina jtarahu as-sayyi'at." Nèka biyasana sè ulang-ulang nèka. Jhughân Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto toman ngobângèn kalambhi. Kalambhi nèka Regghâna 1000 dirham. 1000 dirham nèka mon samangkèn nèka perkiraan sekitar 4.200.000, 4.500.000 nèka. Tapè kalambhi nèka khusus kaangghuy solat, Pak. Khusus kaangghuy solat ngadhep dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laèn bi' sampèyan, sampèyan mon solat dhân-bâdhân kalambhina ghi. Mon Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto kalambhina sè khusus kaangghuy ibadah dâ' ka Allah nèka, kalambhi sè larang, regghâna di atas 4 juta. Nah, pon. Jadi, hadis sè èriwayataghi dhinèng Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto cokop bânnya'. Cokop bânnya', èngghi ka'dinto 18 hadis. Riwayat sè èriwayataghi, hadis sè èriwayataghi sareng Tamim bin Aus Ad-Dari ka'dinto 18 hadis. Tapè sè èriwayataghi sareng Imam Bukhari, sareng Imam Muslim, cuman hadis ka'dinto. Akhir ka'dinto hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dinun nasihah." Jadi, agama ka'dinto adalah nasihat. Intina, ad-dinun nasihah ka'dinto adalah napa? Peduli, ya. Peduli. Agama Islam ka'dinto peduli. Dâ' ka sèra bhâi, dâ' ka orèng dâ' sèra bhâi peduli. Mon bâdâ orèng sè bhuto dhâ'ârân, èparèng dhâ'ârân. Mon bâdâ orèng sè bhuto nasèhat, ènasèhatè. Mon bâdâ orèng bhuto kalambhi, ta' andi' kalambhi pakèyan, èngobângaghi pakèyan. Napa bhâi? Bâdâ orèng ta' andi' kalakowan, èsarraghi kalakowan, èberri' kalakowan. Jadi, agama Islam ka'dinto adalah peduli. Ad-dinun nasihah. Agama Islam ka'dinto adalah peduli. Ad-dinun nasihah, agama ka'dinto adalah nasèhat. Nasèhat ka'dinto adalah ngarebbhâghi bhâghus dâ' ka orèng. Dhâddhi, kaulâ mon nasèhat dâ' sampèyan nèka, artèna kaulâ nèka ngarebbhâghi panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus. Lah nèka nasèhat. Pas para sahabat ka'dinto adhâbu, atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Liman ya Rasulullah? Nasèhat dâ' sèra ya Rasulullah?" Maka Kanjeng Nabi adhâbu, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa lillahi." Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Lillahi." Kaangghuy Allah. Nasèhat kaangghuy Allah. Artèna bânnè nasèhatèn Allah. Artèna kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng sè beragama Islam, nèka kodhu nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto ta' musyrek dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto manabi ngalakonè ibadah ka'dinto ikhlas lillahi ta'ala, bânnè karna manossa, tapè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân, napa, nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto ghellem ngalaksana'aghi ngalakonè ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kodhu taat ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Wajtinabi ma'siyatihi, bân nyauwèn dâ' ka maksiat sè èlarang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân napa? Peduli dâ' ka orèng sè ahli taat. Dhâddhi sampèyan nèka, Pak, mon bâdâ orèng ahli ibadah, orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, lha nèka kodhu èperhatiyaghi, Pak. Kodhu peduli. Ko' senneng dâ' orèng jâ ahli ibadah. Sapa mon andi' rejekkè, parèngè obâng, parèngè kalambhi, lha sanèka. Peduli. Jhughân mon bâdâ orèng sè ahli maksiat, lha nèka kodhu peduli jhughân ka sapanjhennengngan. Peduli artèna bânnè èkamosowan, èkabellis, bânnè. Tapè mon bisa, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto nasèhatèn, "Eh, kakè jhâ' maksiat. Dhâggi' kakè ghu' neng naraka, èsèksa bi' Allah. Ayo sadar." Nah, mon ghi' ta', Pak, mon pagghun ta' ghellem, ghi' èkènèsèrèn apa? Artèna ta' senneng dâ' ka kalakowanna, bânnè èkamosowan soro ètopol, bânnè. Artèna èmosowan ka'dinto soro nasèhatèn sopajâ orèng ka'dinto ghellem abâli dâ' ka jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossa, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wali kitabihi, wali kitabihi." Jhughân nasèhat dâ' ka kètabbhâ Allah, dâ' Al-Qur'an. Bânnè nasèhatèn Al-Qur'an, Pak, dâremma mon nasèhatèn Al-Qur'an. Artèna, kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng sè beragama Islam, ka'dinto soro kodhu nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto iman dâ' Al-Qur'an. Kodhu parcajâ bahwasanya Al-Qur'an itu adalah dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto ngalakonè dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Dhâbu-dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an ka'dinto sopajâ èamallaghi. Wa ta'zimihi, bân nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto ngagungngaghi dâ' ka Al-Qur'an. Kodhu ta'zim, Pak, dâ' Al-Qur'an nèka, ta' kennèng bân-sobân. Wa ikramihi, jhughân molja'aghi dâ' Al-Qur'an. Maka dâ' ka'dinto haram hokomma manabi panjhennengngan ka'dinto manjheng pas Qur'an bâdâ neng di bâbâna. Ta' ollè. Makana sonnat Qur'an nèka sabâ' neng attas. Sabâ' neng korsè, sabâ' neng attas, sopajâ ta' lebbi tègghiyân sampèyan bi' Al-Qur'an. Nah, bhidhâ mon bâdâ tingkat nèka pas Qur'an bâdâ neng kanto bâdâ tempat ta' pa-napa nèka. Nah, nga' nèka. Dhâddhi kodhu molja'aghi dâ' ka Al-Qur'an. Bân jhughân èsonnattaghi, Pak, kalau sampè' sing ka'dinto Qur'an nèka ta'zim. Dhâddhi manabi bâdâ Qur'an kassa' panjhennengngan mon anu hormat, ta'zim nèka. Manjheng nèka. Jhughân nyèyom dâ' Al-Qur'an kan, kan biasana bâdâ orèng mara maca Al-Qur'an kassa' èciom kan. Nah, nèka lakar èsonnattaghi, Pak, ollè ghânjhârân nèka. Lakar èsonnattaghi. Bân jhughân nèka jhârâng sè ngalakonè nèka. Jhughân èsonnattaghi napa? Marèngèn mènnya', Pak, dâ' Al-Qur'an nèka. Èberri' mènnya' ro'om, sopajâ ro'om. Lah nèka termasuk bentuk napa? Ngagungngaghi, molja'aghi dâ' ka Al-Qur'an. Nèka sonnat nèka ollè ghânjhârân. Lah kan bâdâ carèta daripada sebagian ulama, ka'dinto bâdâ ulama ka'dinto nèngalè neng bâbâ nèka bâdâ Qur'an sè napa suwèk kasèlan. Suwèkna Qur'an, nah, èpondhut bi' ulama nèka. Bâdâ Qur'an sè suwèk, sè kona, rosak kassa' èpondhut. Nah, akhirnya pas èpondhut, marè èpondhut pas èparèngèn anu. Èparèngèn mènnya' bi' orèng nèka, bi' ulama nèka. Bâdâ tolèsan bismillah, bâdâ napa, ghâ'-pegghâ' kassa' jhârâng la suwèkan daripada Al-Qur'an. Pas èparèngèn mènnya', èciom, pas èsabâ' neng attas, sopajâ ta' kennèng èdâ' orèng. Lho, nèka subhanallah, Pak. Subhanallah. Karena ngagungngaghi Al-Qur'an nèka pas ulama ka'dinto akhirnya mèmpè. Mèmpè katemmo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu, "Kama thayyabta ismi fid dunya, la uthayyibanna ismaka fid dunya wal akhirah." Kakè la maro'om tang nyama sè bâdâ è dhunnya. Bâdâ bismillahna, bâdâ lafat Allahna. Nèka èparo'om, èberri' mènnya', èsabâ' attas. Akhirnya Allah adhâbu, "Kakè la maro'om tang nyama bâdâ è dhunnya, maka engko' bhâkal maro'om nyamana kakè bâdâ è dhunnya sampè' bâdâ neng akhèrat." Pas orèng ka'dinto langsung èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi bâli. Ulama ghellâ' langsung èangka' dhâddhi bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sabâb napa? Sabâb molja'aghi dâ' ka Al-Qur'an. Nah, saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wali rasulihi." Jhughân kaulâ sapanjhennengngan sebagai umat Islam, beragama Islam kodhu napa? Nasehat wali rasulihi. Bânnè nasehat dâ' ka Kanjeng Nabi, bhunten. Artèna kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto nasehat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bân sopajâ orèng ka'dinto parcajâ bahwasanya Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adalah otosanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân napa sè èbhâkta Kanjeng Nabi, napa sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, ka'dinto adalah hak, bhendher. Bân kaulâ sapanjhennengngan èsoro nasehat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto salalu ngalazimèn, ngalakonèn ketaatan dâ' ka parèntana Ghustè Kanjeng Nabi. Napa sè èparènta Kanjeng Nabi, soro kalako. Kanjeng Nabi parènta dâ' kaulâ sapanjhennengngan kodhu sholat berjamaah, ngangghuy siwak. Nah, nèka. Nah, nèka kodhu èkalako, èlazimèn. Wa nahyihi, bân laranganna Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngalarang dâ' kaulâ sapanjhennengngan ngènom kalabân tanang kacèr, ngakan kalabân tanang kacèr. Lah nèka kodhu èjhâuwèn napa sè èlarang sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Wa ihya'i sunnatihi, bân ngodi'-ngodi'èn dâ' ka sunnatta Ghustè Kanjeng Nabi. Sunnatta Kanjeng Nabi napa? Sholat ngangghuy siwak, sholat berjamaah, sholat sonnat, maca Al-Qur'an, bânnya' maca tasbih, bânnya' maca istighfar. Lah nèka sonnat-sonnat Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka kodhu èodi'èn, èkalako. Wa takhalluq bi akhlaqihi, bân napa? Nasehat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto ghellem berakhlak hajâ akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, wa ta'addub bi adabihi, bân ngangghuy tatakrama hajâ tatakrama Ghustè Kanjeng Nabi, wa mahabbati ali baitihi, Bân nasèhat dâ' ka orèng, kodhu orèng ka'dinto cinta dâ' ka kaluwargana Ghustè Kanjeng Nabi la nèka. Mangkana sampèyan jhâ' ro'-noro' virus sè mangkèn terjadi neng medsos nèka, orèng-orèng sè membenci dâ' ka ana' potona Kanjeng Nabi nèka. Nèka ad-dinun nasihah, nasèhat sopajâ orèng ka'dinto napa? Cinta dâ' ka ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' ollè benci, Pak. Ta' ollè benci. Mon kassa' ta' parcajâ, jhâ' habaib nèka ana' potona Kanjeng Nabi, ta' pa-napa. Sakareppa kassa'. Sampèyan bi' kaulâ jhâ' ro'-noro'. Tèghel hakka kassa', kassa' ta' parcajâ. Kaulâ sampèyan jhâ' ro'-noro'. Mon sampè' ro'-noro', ternyata nèka ana' potona Kanjeng Nabi ongghu. Lah nèka. Berarti kaulâ sampèyan ta' ngalaksana'aghi parèntana Ghustè Kanjeng Nabi. Bahwasanya kaulâ sampèyan sebagai orèng Islam, ka'dinto wajib cinta dâ' ka ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Empon ta' osa noro' nèka. Sampèyan mon terro salamet, ana'-ana' sampèyan mon terro salamet, mè' ta' noro' orèng-orèng sè bângal dâ' ka Allah, sè ta' tako' dâ' ka Allah, sè membenci dâ' ka orèng Islam, membenci dâ' ka ulama, membenci dâ' ka habaib. Habaib nèka jhughân orèng Islam. Habaib nèka jhughân termasuk orèng alèm sè kodhu èhormat. Mon terro salamet sampèyan, Pak, "Al-mar'u ala dini khalilih." Ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng jârèya apa ca'an kancana. Apa ca'èpon kancana, maka sampèyan ta' osa heran. Mon bâdâ orèng alèm, kiyaè alèm, andi' pondhuk, mantan pengurus NU. Lho, mè' ta' noro', mè' ta' noro' imat. Apa imat jâ' bhender? Bhunten, ta' bhender, Pak. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng jâ' apa ca'an kancana. Kanjeng Nabi adhâbu nèka ta' khusus, oh, mon orèng alèm, mon ana'na kiyaè, mon kiyaè, mon ustad, ta' pa-apa ka cabbhi orèng syubhat, bhunten. Makè orèng alèm, makè kiyaè, makè ana'na kiyaè, makè ana'na ustad. Mon takalèro akanca, ta' noro'. "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng jâ' apa ca'an dhâri kancana. Nah, makana, ca'èpon dhâbuna ulama, "Al-mujanasah takunu bil mujalasah." Orèng nèka bisa ketolaran, bisa padâ. Nèka karena segghut apolong bil mujalasah. Segghut ngèdingngaghi. Makana kaulâ mon ngartè'èn mujalasah nèka ta' kodhu segghut adhâbu bâ'-duwâ'ân ngomong ngèdingngaghi, bhunten. Sampèyan ngèdingngaghi YouTube nèka, nèka termasuk mujalasah, Pak. Sampèyan mon ngèdingngaghi YouTube orèng sè bângal dâ' ka Allah, nèka termasuk mujalasah. Sampèyan mon ngèdingngaghi YouTube orèng sè ta' endâ' dâ' ka ulama, nèka termasuk mujalasah, bisa ketolaran sampèyan. Sampèyan mon ngèdingngaghi YouTube orèng sè bâji', sè benci dâ' ka habaib, nèka termasuk mujalasah, nèka bisa nolarèn, bahaya nèka. Makana, kaulâ enga' dhâbuna Habib Salim bin Abdullah Syatiri adhâbu, "Majalisul khair taj'alukal khair walau anta minasyar." Perkompolan sè bhâghus, akanca'an bi' orèng bhâghus, ka'dinto bisa nyebbhâbbhâghi panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus. Walau anta minasyar, walaupun panjhennengngan ka'dinto orèng jhubâ'. Orèng jhubâ', Pak, mon akanca'an bi' orèng bhâghus, bisa dhâddhi bhâghus. Saterrossa dhâbuna Habib Salim, "Majalisus syar taj'aluka syar walau anta minal khair." Perkompolan sè bhâghus, akanca'an, ya, perkompolan sè jhubâ', akanca'an bi' orèng jhubâ', ka'dinto bisa nyebbhâbbhâghi panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng jhubâ', bisa dhâddhi orèng kalèro, bisa dhâddhi orèng sè bângal dâ' ka Allah. Walau anta minal khair, walaupun panjhennengngan ka'dinto termasuk orèng sè bhâghus. Jadi, walaupun kiyaè, walaupun orèng alèm, andi' pondhuk, akanca bi' orèng sè bângal dâ' ka Allah, sè ta' tako' dâ' ka Allah, sè bâji' dâ' ka habaib, ta' noro'. Lah nèka. Ta' kodhu mon orèng alèm bebas, bhunten, Pak. Napa polè nga' kaulâ sampèyan orèng sè ta' alèm, bânnè ana'na kiyaè, maka kodhu harus lebih berhati-hati. Lah nèka. Jadi, parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sampèyan kodhu nasèhat dâ' ka orèng, terutama dâ' keluarga, dâ' ana' binè. Enga', kodhu cinta dâ' ka ana' potona Kanjeng Nabi. Wajib nèka, Pak. Saterrossa napa? Wa mahabbati ashabihi, bân cinta dâ' ka sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi. Jadi kodhu cinta sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Wa li a'immatil muslimin, saterrossa Kanjeng Nabi adhâbu, nasèhat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto napa? Nolong dâ' ka pamarèntahan sè bhendher. Jadi, pemerintahan apa? Program-program pemerintah sè bhendher, sè saè, sè ta' bertentangan kalabân syariat, kodhu èbhânto. Harus dibantu, harus dijalankan. Jhughân Mon pamarènta nèka nyoro sè bhâghus, sè ta' bertentangan kalabân syariat, harus dilaksanakan. Bân jhughân napa? Manabi bâdâ pamarènta sè sala, kebijakanna bâdâ sè ta' bhendher, ta' cocok bi' syariat, ngalakonè dhusa, modhâ'aghi kemaksiatan, la nèka kodhu ènga'aghi. Nèka, ad-dinu nasiha, nèka. Harus peduli nèka, mon bâdâ patèngghina sampèyan ta' bhendher, kodhu koca'è. Duh, ajhâ' dâ' iyâ maksiat rèya. Nah, parkara ta' ètoro' ta' èndighel, Pak. Sè penting sampèyan kodhu nyalannaghi parèntana Kanjeng Nabi ka'dinto. Wa du'a bis shalah, bân kodhu adu'aaghi dâ' ka pamarènta ka'dinto. Du'aaghi sopajâ pamarènta ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, pamarènta sè bisa nyalannaghi pamarèntaan ka'dinto kalabân bhâghus sehingga dhâddhi maslahat dâ' ka sadhâjâna ommat. Bân jhughân kodhu norot dâ' ka parèntana pamarènta ka'dinto, selagi parènta ka'dinto bânnè maksiat. Mon parènta maksiat, ta' ollè norot, Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La tha'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Ta' ollè norot dâ' ka makhluk kaangghuy maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra bhâi sè nyoro. Walaupun orèng towana sampèyan, walaupun ghuruna sampèyan, kiyaè, habib, pamarènta sèra, mon nyoro maksiat, ta' ollè norot. Ta' ollè norot. Bahkan nèka bâdâ carèta nèka dâri Abdullah bin Hudzafah. Ghustè Kanjeng Nabi toman makon dâ' ka Abdullah bin Hudzafah nèka soro dhâddhi pamimpin perang. Abdullah bin Hudzafah, jhâlân dâ' sakè mimpin perang. Oh, ghi Kanjeng Nabi. Pasukan perang nèka pas èbâlâi sareng Kanjeng Nabi. Kakè kodhu norot dâ' ka Abdullah bin Hudzafah rèya. Karena rèya adalah pamimpin kakè. Sapa sè norot dâ' pamimpin, dâ' pamarènta, berarti orèng jiyâ norot dâ' engko', ca'èpon Kanjeng Nabi. Empon. Ajhâlân perang, pas pasukan perang nèka ngabâ bellis dâ' ka ketuana nèka, dâ' ka Abdullah bin Hudzafah nèka. Akhirnya Abdullah bin Hudzafah aghâjâ'ân, aghâjâ'ân. "Eh, kakè kabbhi nyarè kaju sè ghâring." "Oh, èngghi, siap." Nyarè kaju. Ètompo' kaju nèka. Marè sanèka obâr. Èobâr kaju nèka. Ghi odi' jhâreng kaju ghâring. Nah, pas Abdullah bin Hudzafah nèka nyoro dâ' ana' buwâ nèka, "Ayo, lebbhu kakè dâ' apoy jâ." Soro lebbhu dâ' apoy nèka. Maka ta' poron orèng-orèng nèka, "Bâh, enjâ'. Enjâ'." Loh, tapè kan kakè ghellâ' ca'na Kanjeng Nabi dâ' remma, kakè kodhu norot dâ' engko'. Karena engko' rèya pamimpinna kakè. Mon kakè norot dâ' engko', berarti kakè norot dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Maka para pasukan perang kan jawab, "Bâh, enjâ', jhâreng engko' rèya iman dâ' ka Allah, iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi rèya, engko' rèya terro salamet dâri apoy dhunnya, apoy naraka. Nah, pas bi' kakè soro maso' dâ' ka apoy, dâ' apoy." Ta' ghellem. Empon, akhirnya sadar, jhâreng lakar aghâjâ' Abdullah bin Hudzafah, "Ya, wis, patèn, patèn, patèn." Marè patèn, abit, akhirnya palèman, palèman, paghi Kanjeng Nabi, pas pasukan perang nèka carèta dâ' ka Kanjeng Nabi kejadian nèka. Maka èbhendherraghi bi' Kanjeng Nabi, "Bhendher kakè kabbhi, Abdullah bin Hudzafah sè kalèro. La tha'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Ta' ollè norot dâ' ka makhluk kaangghuy maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngobbhâr nèka termasuk kelakuan dhusa maksiat, maka ta' ollè. Nah, sanèka. Terros nèka bâdâ artè duwâ' nèka. Wa li a'immatil muslimin. Nasehat dâ' ka pamarènta. A'immatul muslimin èartè'èn pamarènta. Bisa jhughân èartè'èn a'immatul muslimin ka'dinto adalah ulama. Ulama. Dhâddhi artèna kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sebagai umat Islam, agama Islam, kodhu nasehat dâ' ka orèng sopajâ orèng ka'dinto narèma dâ' ka nasehatta para ulama. Nasehat sè bhendher. Mon bâdâ hokom ca'èpon kètab nèka sanèka kodhu noro'. Mon bâdâ ulama sè hak nèka ngoca', kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ, kodhu norot. Nèka kodhu norot dâ' ka napa sè èdhâbuwâghi ulama. Dhâddhi, sampè' Sahal bin Abdullah ka'dinto toman adhâbu, "La yazalun nas bi khairin ma 'azzamu sultana wal ulama." Orèng ka'dinto selalu èkoca' orèng bhâghus, manabi orèng ka'dinto selalu ngagungngaghi dâ' ka pamarènta. Orèng ka'dinto ngagungngaghi dâ' ka ulama, nèka orèng bhâghus ka'dinto. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngagungngaghi norot dâ' ka pamarènta, asal pamarèntana bânnè maksiat, norot dâ' ka pamarènta. Noro' dâ' ka ulama, ngagungngaghi dâ' ka ulama, noro' dâ' ka dhâbuna ulama, maka orèng ka'dinto, aslahallahu dunyahum wa ukhrahum. Maka orèng sè taat dâ' ka ulama, taat dâ' ka pamarènta, maka orèng ka'dinto bhâkal beruntung, bhâkal èparèngè kabhâjhrâ'ân, kabahagiaan sareng Allah, bâdâ è dhunnya, ngantos dâ' ka alam akhirat. Tapè mon bâdâ orèng bâji', ta' noro' dâ' ka pamarèntaan sè hak, ta' noro' dâ' ka dhâbuna ulama, maka afsadallahu dunyahum wa ukhrahum. Maka orèng ka'dinto bâdâ è dhunnya ta' bhâkal nyaman, Pak. Mon bâdâ orèng ngalabân, menentang dâ' ka pamarènta, ta' bhâkal nyaman odi'na bâdâ è dhunnya. Napa polè bângal dâ' ka ulama, ta' bhâkal nyaman bâdâ è dhunnya, jhughân bâdâ neng akhirat. Nah, terros saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa ammatihim," bân nasèhat dâ' ka orèng, artèna ammatihim nèka orèng sè bânnè ulama, bânnè pamarènta, artèna orèng awam, nga' kaulâ sapanjhennengngan nèka. Orèng awam, bânnè ulama, bânnè pamarènta, nèka orèng awam. Lah, nasèhat dâ' ka orèng awam, orèng awam ka'dinto sopajâ napa? Sopajâ mèrri' petunjuk dâ' ka orèng awam ka'dinto. Orèng awam nèka èparèngè pitodu, "Ayo ngajhi, ayo ngajhi. Mè' kennal dâ' ka Allah, mè' bhendher ibadana, mè' bhendher sholatta, mè' dhâddhi orèng sè ahli sowarghâna Allah. Ayo ngajhi, ajhâk kabbhi ana'na." Lah nèka. Dhâddhi, marèngè onèng dâ' ka orèng awam ka'dinto, dâ' ka napa sè bhâghus, dâ' ka napa sè penting kaangghuy kepentingan dhunnya, jhughân dâ' ka akhirat. Ayo ngajhi, ngajhi, ngajhi. Ana'na ayo pamondhuk, pamondhuk, pamondhuk. Lah, nga' nèka. Bân jhughân napa? Marèngè onèng dâ' ka napa parkara sè penting, mon bâdâ sè penting. Anu, ajiyâ penting jâ, kodhu dâ' sakakè. Kakè kodhu ngabây rèya, kodhu ngabây rèya, kodhu ngabây KTP. Misalnya penting. Kakè entar sè bâdâ hol acara anu, bâdâ Habib dari Jakarta dâteng, orèng alèm. Lah, nèka. Jhughân nga' nèka. Wa jalbil manafi' ilaihim, bân jhughân, Pak, kodhu napa? Marèngè kemanfaatan dâ' ka orèng awam. Dâ' ka orèng awam marèngè kemanfaatan. Napa? Marèngè kalakowan. Mon bâdâ orèng sakè' èbhânto sopajâ parèngè bârâs. Lah, nèka. Nah, jhughân mon bâdâ orèng sè ta' ngartè dâ' ka aghâma, lah nèka kodhu èajhârè, èburu ngajhi. Èburu ngajhi, Pak. Mon sampèyan ta' bisa, ghânèka bhendher pon. Madâ'aghi pangajiân umum dâ' nèka sopajâ orèng sè budhu, orèng awam ka'dinto bisa noro' ngajhi. Nah, bân jhughân kodhu amar ma'ruf nahi mungkar dâ' ka orèng awam ka'dinto. Mon bâdâ orèng sè takalèro kodhu èbâlâi, kènga'aghi. Ajhâk ngajhi, ajhâk entar hol, ajhâk entar maulid, ajhâk sowan dâ' ka habaib, dâ' ka ulama. Dâ' nga' nèka. Dhâddhi, makana intina, nasèhat nèka, ad-dinu nasihat itu adalah peduli. Dhâddhi, peduli nèka dâ' napa bhâi. Nah, sampèyan katèngal bâdâ orèng ngemmès, "Aduh, nèser orèng rèya, abit ta' ngakan." Peduli, parèngè obâng. Parèngè dhâ'ârân. Mon ta' andi' kalambhi dâ' remma, rèya kalambhina mon long-bellong rèya, mon sola dâ' remma. Parèngè kalambhi. Lah, nèka peduli. Ad-dinu nasihat ka'dinto adalah peduli dâ' ka sadhâjâna umat manusia, utamana orèng-orèng padâ aghâma Islam. Lah, nèka. Nah, dhâddhi, lakar penting, nasèhat nèka penting sara. Tapè nasèhat nèka ghi' bâdâ cara-carana, Pak. Nah, ca'èpon dhâbuna ulama nèka nasèhat ka'dinto kodhu kalabân rifik, kalabân apa? Lemah lembut, ta' kasar, sopajâ ètarèma. Tapè ghi' ta' kèngèng nyala'aghi bâdâ ulama ceramah kalabân kasar. Kadhâng-kadhâng, karena kadhâng-kadhâng orèng nèka bâdâ sè ènasèhatè kalabân alos nèka ta' narèma. Mon kasar, narèma. Bâdâ sè nganèka, makana ta' kèngèng nyala'aghi. Tapè mon aturan sè bhendher, nasèhat nèka kodhu kalabân lemah lembut. Maka dâri ka'dinto, napa? Imam Syafi'i ka'dinto adhâbu, mon bâdâ orèng malaèn dâ' ka tarètanna ka'dinto kalabân sirri, kalabân rahasia, lha nèka betul-betul nasèhat. Mon bâdâ panjhennengngan sala, misalnya pas bi' ghulâ èajhâk ngomong wâ'-duwâ'ân, "Jhâ' sanèka, jhâ' sanèka," lha nèka betul-betul nasèhat nèka. Tapè mon ghulâ nasèhatè, misalnya ghulâ nasèhatè, Pak, anu, Pak, bâdâ panjhennengngan orèng bânnya', "Anu, jhâ' sanèka, jhâ' sanèka," nèka bânnè nasèhat nèka. Nèka nyamana nèka Mon caci nèka nyamana. Nah, nèka bânnè nasehat nèka. Mon nasehat nèka kalabân alos. Nah, bahkan nèka bâdâ carèta nèka, bâdâ carèta, bâdâ orèng ulama ka'dinto nasehatè dâ' ka sèttong rajâ. Sèttong rajâ kalabân kerras. Rajâ nèka nasehatè bi' ulama kalabân kerras. Akhèrra rajâna bellis, rajâ nèka. Nasehatè kalabân kerras, bellis. Akhèrra rajâ nèka ngoca' dâ' kèyaèna nèka, "Eh, orèng sè lebbi bhâghus bi' kakè jârèya toman nasehatè orèng sè lebbi jhubâ' tèmbhâng engko'," ca'èpon rajâ nèka. Dhâddhi, orèng sè lebbi bhâghus bi' kakè toman nasehatè orèng sè lebbi jhubâ' dâri engko'. Èngghi ka'dinto sèra? Nabi Harun sareng Nabi Musa. Nabi Harun bi' Nabi Musa nèka toman nasehatè sèra? Fir'aun. Toman nasehatè Fir'aun. Lah nèka Nabi Musa sareng Nabi Harun kan jauh lebbi bhâghus tèmbhâng kèyaè ghellâ' nèka. Napa jenengnga kèyaè? Nèka Nabi Harun sareng Nabi Musa. Nasehatè orèng sè lebbi jhubâ' tèmbhâng rajâ nèka, nèka Islam rajâna nèka. Lebbi jhubâ' tèmbhâng nèka èngghi ka'dinto Fir'aun. Lah jârèya Allah adhâbu, ngoca' dâ' ka Nabi Harun bi' Nabi Musa, "Faqula lahu qaulan layyina." He Nabi Harun, Nabi Musa, kakè mon nasehatè dâ' Fir'aun jâ, kalabân oca' sè alos yâ. Sè lemah lembut, layyina. Lha, pas dhâddhi kakè, nasehatè engko' ma' cè' kasar, ca'èpon dhâbuna rajâ ka'dinto, masyaallah, luar biasa. Nah, nèka jhughân bâdâ carèta dâri Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain nèka toman, Pak, awudu neng jeddhing masjid sanèka nèka. Pas mangghi nemmo orèng towa awudu nèka sala. Wudu nèka sala. Ta' onèng sala dâ' remma, napa kopèng kaadâ', napa, pokokna sala ta' bhender. Lah nèka Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain ta' ètegor. "Pak, kakè wudu'na kalèro, sala ta' dâ' iyâ. Bhunten ta' nganèka." Nèka rembughân sareng satarètanan dâ' Sayyidina Husain. "Dek, Dek, ayo, dek, iyâ carana yâ. Arèya orèng towa rèya wudu'na sala. Ayo, dek, iyâ carana yâ. Bi' ko' èolok, soro nilai wudu'na ko' bi' kakè, kemma sè bhâghus, sè bhender, mongghu bapa' jâ." "Oh, iyâ, iyâ." Akhèrra èolok, "Pak, Pak, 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 amèt, Pak, kato, Pak." "Èngghi, bâdâ napa?" "Ghulâ bi' alè' ghulâ nèka awudu, Pak. Tèngalèn ghi, Pak, ghi. Sèra sè bhender wudu'na, Pak. Bân sèra sè sala wudu'na." "Oh, ghi, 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 ghi." Wudu Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain, Pak. Wudu sampè' lestarè, sampè' marè. Marè nèka èolok, "Pak, Pak, Pak, sèra, Pak, sè bhâghus wudu'na antara ghulâ bi' alè' ghulâ nèka, Pak?" "Adhu, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, mon panjhennengngan nèka wudu'na bhender saè, ghulâ sè sala, Sayyidina Hasan. Ghulâ sè sala nèka, Sayyidina Husain, sè kalèro nèka ghulâ wudu'na, kalèro ghulâ. Panjhennengngan nèka bhunten bhender saè nèka, panjhennengngan nèka ana' potona Kanjeng Nabi, la." Nèka nasehat nèka. Bânnè koca'na kakè jâ kalèro, ta' dâ' iyâ, bhunten. Ya, nèka. Masya Allah, luar biasa. Ya, tapè tetep, napa ca'èpon dhâbuna ghulâ ghellâ' ta' kennèng kaulâ sapanjhennengngan nyala'aghi dâ' ka orèng sè nasehat kalabân kerras, karena metodena orèng nèka bhidhâ-bhidhâ, nèka. Nah, dhâddhi torè nèka èamallaghi, wa ad-dinu nasihah, ka'dinto artèna èngghi ka'dinto peduli. Peduli dâ' sèra bhâi pon. Terutama dâ' keluarga, terutama dâ' tarètan, terutama dâ' umat Islam. Peduli. Nah, makè la laèn aghâma, mon parlo bhânto, bhânto. Nah, nèka, ad-dinu nasihah, èngghi itu adalah peduli. Malar moghâ kaulâ sapanjhennengngan bisa ngalaksana'aghi parènta-parènta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, sehingga kaulâ sapanjhennengngan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, orèng salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.